Trka je puštena. Najlošije startuje. Jeste, najlošije, ali nije mnogo izgubio. Tako je, nije mnogo izgubio. Izlazi na čelo, čini mi se, Pompea Fiore. Sada prolazi neko između. To je Ankara. Ankara pa Wilmer McLean. Ankara pa Wilmer McLean pa Dante Spik. To je ono što sada vidimo. Ostali su tamo iza Dante Spika i dalje vodi Ankara. Ankara, Dante Spik i Wilmer McLean su i dalje tu. Dante Spik sada kreće s polja, probija se tamo i Pompea Fiore. Dolaze u grupi, sada svi finiširaju. Pompea Fiore, Dante Spik. Ide Pompea, ide Pompea. Ide Pompea Fiore, pa Dante Spik, pa Ankara, pa Wilmer McLean. Ne, Ankara, nije to bila Ankara. Jaba Jabadu, pardon. A Ankara na 5. mestu, 6. mesto za Never in Reda. Pa rekli smo, od prilike je došlo. Sjajna forma Pompeje. 8. Kako rekao malo pre, znači uz Disco Bica trenutno najbolje grlo na beogradskom hipodromu. Da. U ova 4 trkačka dana. Tako je. Drugo mesto za Dante Spika i Štale Ružić, trener Šendeković, Jahao je Havlik, treća bila Jaba Jabadu Vujića, treningu kod Šendekovića, Jahao je Konkolj, dok se na 4. mesto plasirao Wilmer McLean i Štale Arošor, trener i džokej Aleksandar Šašić, a evo pehara za porodica Isaković. Porodicu Isaković, tako je. Vlasnik je Pompeje Fiore. Pobednički džokej Đorđe Perović deluje kao da je spreman da svoje utiske podeli sa našim kolegom Vanjom. Poštovani gledalci, završena je 4. trka današnjeg takmičarskog dana ovdje na hipodromu u Beogradu i pored mene dobro poznato lice, čovek koji je pobedio i maločas, dakle Đorđe Perović. Đorđe, čestitke na pobedi. Kakav je utisak, druga pobeda danas? Idemo dalje, je li tako? Da, danas druga pobeda, idemo dalje. Ima još trka do kraja. Pompeje je jedno dobro grlo na ovim distancama. Da ne kažem najbolje u Srbiji, pošto ima 2-3 konja koji su vrlo slična. Danas sam imao za konkurenciju Jaba Jabadu koja nije baš najbolje startovala, video sam to na startu, čekao sam finiš i bila je brže u finišu od ostalih. I will run, I will climb, I will soar, I'm undefeated, oh, jumping out of my skin, pull the cord, yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who